Lamsukpiro haino hai norno ani tinini ketal video o te phunga ham jotono no phungni maichai pai lekhyasung bachawi nai engke maichai pai mani pore se video start khlai tongo ang tini hingke engke kesangmani to salpaya tini bo haino hai satung korei khokse phati man mo marangoi tongha tase ko thirok se phaibe nei kha khokse phati mani iko yang blanket bising asukjak haike no asugoi video khlai tongo ang engkai yang jomukhe bini document rok thiklai tongo bo oro thangnai hinoi ko call phai tongkha bini samung tongo hinoi bini bo nokhorna nayu kisa o soni tola jora thangnai pu nga ayang pai khangke borok bitu thanglai nei phungka angka kesango hinoi nei rumona habi tongkha seleo markhai no ang o satung gori rok hingke bo belek kesango hingke ba nogon hap tongsina ang nor thang phaisi di hinoi nei ang asugoi tongkha ta nó gọi cho sao vậy nhá tao nay nó tao vẫn sốc vậy nhá hả tao thằng mà tao vẫn sốc vậy nhá over bay bay thằng cái stick cái sao thằng này gar không biết lên đấy tao bay tao cho mày xong cái gì bazar tik bag bay này nhìn saman songi galen này khôn nó mà khang আর সানে আমক তে রগ থাং দং ন জানিব আনি তো কোন ঠিক বকরিং দং খা বা আবার নাগে না বব হাই যদি আং নখর নাই ফুংকে তো নং সামান জায়গা কালাং থাংসি নাই হিংকে না দা ক জমু নখর গরা খাতাবুক হিংকে ব নখরই নাই ডকুমেন্ট বনি খরচ বরং না ফাইনা ফাই দङ হিংকে aborong no yapri ro hore bote sa hapai ne roma hapai mani pore taisa bitu thalai nei phuborok nge bitu thangnai se songi bo bek painan logire dihni sawo kono jomuno hingke brok thalai nei sabi songi tai jomu khaine brok thalai nei gang khai kesango markheno ekdom hingkai sep selo hingke te ang nijibo nokhorna nango kaise jagao hingke ambagai ang thangjak pan mano hnani ang he brok bai nokhor liata hingke ani ang nokhor sinai apro jodi nokhor nani nangai thangangke jodi nokhor na nangi hingke to rumon tongi tongnai ang mairok jaja khojak phungni hingke baja kheno blog star khaimalia ang chawi nungoi se blog na ang chengoi tongsiu jomu songaing thangai phai sokbai lekha borok sokbaiya koi sung tabuk taisa hain hain nokhor lainai tabuk ekloge nokhor na hinai nei mane kaisa jago thalai nei hinai nokhor laimani hingke songino nasingoi tango tabo hingke goro sabjan putul didi rok sirbai kya bini student rok sirbai kya pu hingke talari tongo bo tabo khe nok hingke nokhor lainai sung tabuk kesangma to ang to marno satung bo nokhor ja khaiben je kesango heda dunia gurilai oro noro sopai lai phika taisa amse gurilai kheseng bara nai tu layu haike him lain bara nai tu lai ti haike se ngai obono maya bor haike ba nai tu gine hanyu man tong na ba ngai aro bai songa ro kisa hablai kha ko kha phaikya ngai oro noro phai video ro khaijakle mobile bo battery kom ga ba ngai oro noro phaine taisa video cheng to phaijo ka kahamangi tongkha satung thakdrobla khana ka taisa han hai satung payang jawana heda ektaring theke damjan satung palia oba hai taimon te hasun sajawan ta sweater suna boya khungna boya din oma hai tabu corona hadi building ko kotoma tulet ko kotoma thepa jak nai dineng tabukai jomuni parcel sokonya nakiani taisi kifile phale kesa odo jora simi thangai tabukai hano kholai jau kasang jomu bini parcel manai nanan bagai tasya ma ba thaklai jau khanogo hangga tabuka taisai ko songini manai ti sana pu bini company manai hangga tabuk sung ro thangai ma tongo tapsi khabo banerji parawo RCM bini company bumung RCM phonga singar jaga bo maniti sanan hne logire nan bagai jotono logire lai ta jotono kaise samu hingga jomun manina ga koi tabuk thangai tonglayo bini last manina nan bagai bin last potini samu hingga botta phoni satini
Taisingom tini chao. Tini no jata nokhorai berai ya ko nya horke pan hapsinai po khana ka teitu ku bemen pore hingka tai nokhor liya po. Ate hin sai jong mo taisingo. Anja. Naga prayas mai to sung. Hingke thalagi na tabuk kesangman to mare ekdom nobar satung payale tam chani nete nobar busi bua sike no. Serak hinggai kutto sungjak no haiba no. Kesangmani ba. Ini satrai sok na nok tai mung tong ba kya. Sanjangi tong jau khaya phajo kaya ngo ba hai satrai sok tong lai ka. Kotong kadang mang se khanai tong siu. Aro busu go. Thangane riksa kalai sinai sang. Tam kong rai sing na nai ma hin dok na ma phe. Ego tak phana binoro tole dejak tong ko. Binabon khaling khana. Hangke Horigonga school bus kangke thangi tong lai sing tabuk Horigonga tong le tabuk tam jan chanam na nai. Agi NCC sina. Tam se jomo. Oko agi Horigonga school tong mani tabuk kai. Buko NCC man se nuklia bla sa ta khai. Ha? NCC man se nuklia ta khai. Omo se ka ge ri pa kya. Ta khatam jani borok se tong ja bla ha. Sabjan sa habjak bole lai dogrejak. Siru tamjani bo khaina nai ka ge Horigonga school tong man taro. Ayara agi kai pheng rong mang poriu na. Kai pheng rong mang pori. Ma o goli na si bara hai kolong ma bole na. Tabu riksa ka khitep kesangan. Him to si kesangai tong. Emni tam ma sing somo yo. Himui mang bere kharam na langose. Kesanya ngutai kisah. Sokoi lekha bini company tamo om da RCM. Oi nokhor karana. Sokoi lekha ikor sebin mane nya jang nai pu. Hap lai gara ka hang mo thangra na nai gina tam man bung company wa. हमारे हस्बैंड ऑयल दियो Arda nang mane titi safai. लीटर हमारे लीटर Yang bui bonana phaijak. Tamu jani ko body lotion bahai da man kha sen bahai da man kha moto कुनो कुंदी नहीं बुदिरा na bai khai ko tabu kaise ka mane dai tong lai be go onang be ko ti phai bla na be tu bui nei shopping ma khai nai data ma kha nang botam tam rok na ka राजा बोल सका फिर कैसे पहने थी हमारे बात नहीं हम बताई तो पहने थे बात नहीं था तो सब पूरा bil khai bi kya तो पूरी ना khang sma lai kyang ka tabok sang na bai khya ko kang ka ba bag sa ka supung khanong bo bag ni uzun chi parang thakam na bo je na mate hike bag se sakla khamu हम बना लिया ngai tabuk to na bai khya ko kha thangma lai kya sang riksa sin na tuk sini ang do sini mani rok pai bai khai ko sini madam hangge sang tabuk ka thang lai tang lai kya tom tom mani aramung suka tabuk he mani rok bag rok ti ne bezalang liya riksa ka kai bezalang khamu he ang zomu bo kasang jak suka mar khe no ang to kasang jakun kasang jago kesang puro hingge bo kesang mani bari ang koloma puro hingge bo koloman bari mar khe no hingge thang lagi na tabuk aram khata tom toman khaba he diba na kostong khamu ta riksa bai hingge ma borgon har khang kalas la si shu boy na hazang mang no thang lai to ta khai horni bagai sijak ya ekdom siari engai tongo to yang camera o hinggai sijak tong kisa hoku duma hai ngai tong ta hinggai iko yang okai ura kesang mani marangai tong suka ekdom horbai salbai tabuk sweater ka gya ka tong mano heda o kesang mani satungo payang ge ba lang trai hotel lok parangi tong kha tabuk